Déardaoin go sé costa bheith giascach. Jún tá sé an éasca bheith an ruach a brenn ar na héisce fád san Meáin, but ní siad agat. Fecinn tú iad, so tá chud smaointe annach go dtí go scríbhneoir tú na smaointe síos ní siad actually agat. Mis Darach mac an umire is Scríbhneoir stúrthir sléidetheoir mé, tá muid a saon teas is seomar stúrtha is Studio Chun na teas is Bidéal, agus is láran na Dálaíne agus cruthaíoch agus cólacht léidethe muid an teas Studio Chun, agus bhí láthir tá mis mar stúrthir cruthaíoch ar an ggólacht. Chéad bliain is in a Ghaeilge agus stair háda sé casú Gairm McDonagh orm agus bhí sé snééis drama scríb, bhí sé go an drámaíochta, bhí sé bliain na hó chun cínearm, dír searm in inling páirt in rám a bhí scríbhfeige agus inúmed thosa mé a pléile drámaí leis an go an drámaíochta, hit mé go thomláin éonrá leis an sprí agus an dúchláin agus an chorthaíochta bhaine leis an airplaíocht. Me go bur máistir ealaíne sa taobh agus nuair a bhug mé raithe sin bhuair mé deisíntach le cólacht le Paddy Hayes agus Mága Media bhí scéimíad Rachaidh TG4 agus ag údarás an Gaeltacht ag an nám áit groisiad a chur. I lúns ar fád is dói ar fád go chiní a bhí rathaí acu in airnálachaí go Gairmúil ach beidir nachrá a feimú in airná na telefíse fós. Sin jab bhí le duine agam ná tachtús na smaointe nua agus chun cheapannaí don telefís go TG4 go príomha. Bó ahrú mór go le an airclann go dtí an telefís ach siad na principal ceann céine a gceist go bunasach cuiblins tá character iad bonc tá siad i ggéire rud a cíns agus sin jab agus mar scríbhneoir ná chéintú nach bháinte é. Canál na bheith a psychopath really a cruthú 5 mí agus 5 mí agus 5 mí go the character. Níl me chun táda i dhéana a chomháin an méid a dír na chalín orm i dhéana agus sin, all right? Is de bhór gur an taim sin an gréidlam an tráthrámíocht de chuúlacht de Corp Anam a Orbert. In sin é scríb agus in sin dá bhór sin thug sé sin deisní chum chad a rá chun éistúrú. Céidim go bhfuil sé tábhaach go mátá daoine scríb agus scríbhneoirí nua a tuach an cín go meach an muoín acu más méon le bheith agus mátá dú le go bán go meach si teach dána a éileh gurbíad a stúraíonn a go saothar. Mar ní duine bis a saoil níos air chun an saothar sin na stúra ná an hain. Ní dána go méid sé trééis an de seo Corp Anam stúrú de mar sé méile. Tá deisní ítach an Ghaeilge chun bheith a tuairt faoin scríb mar tá airgid inis na Meáin agus na hailína go generalta nachrá le riamh hana. Tá rudáling buan faoin scáileán áit go bhfuil sé an agus is an dó agus más nó óg. Ach so tá sé sin an tainmhach agus freisin dus de ríist an dúchláin amhaine so hí obair fáinne. So catíh just an úscar an drúisteach catíh bheith giascach agus catíh bheith faideach agus tágad tu sé. But mar bhfuil tú a láthair mar bhfuil tú ag brúcht ag giascach ní bhfuil tú tadad.